Tonight on the program, Thailand's birth rate has been dropping in recent years, but why is it a big issue for the government? We then ask people why they are not interested in having children. A special interview with the ambassador of Indonesia. And then we explore the Western settlement along the Chao River. Swadika, I'm Nabunaga. Welcome to This Week with Thai PBS World. Thailand's birth rate continues to decrease in recent years. Whether the pandemic or the economic situation are to blame, many people of the younger generation are discouraged from having children. To give you a better insight onto this topic, Chalalak Jamwanpen had a chance to talk to the young people as to what they really think about having babies. เขาเองก็ไม่อยากมีเพราะก็รู้สึกว่ายังรับผิดชอบถ้ามีแล้วรับผิดชอบไม่ไหวอะค่ะแบบเหมือนยังถ้ามีแล้วเลี้ยงเขาไม่ดีก็ยังไม่อยากมีอะค่ะไม่อยากมีเลยค่ะแล้วก็คิดว่าไม่มีดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจโลกระบาดเลยค่ะเราไม่อยากให้มีเด็กรู้สึกว่าเราดูแลเขาไม่ได้ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่ามันเป็นปัจจัยเพราะอะไรอะคะเพราะว่าเศรษฐกิจหรือว่าหลายๆอย่างค่ะเศรษฐกิจด้วยตัวเราเองด้วยเรารู้สึกว่ามันยังไม่พร้อมในสถานการณ์อะไรต่างๆตอนนี้มันดูไม่พร้อมมากๆเลยแล้วตอนนี้ยังไม่พร้อมแล้วเนี่ยคนคิดว่าอยากมีไหมคะก็อายุมันก็เริ่มเยอะแล้วก็อาจจะไม่น่ามีแล้วค่ะก็ถ้าสมมติว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเราคิดว่าอาจจะแบบพิจารณาคิดว่าอาจจะมีอะไรนะคะก็ต้องดูเรื่องคุณภาพชีวิตถ้ามันดีขึ้นหรือเรารู้สึกว่าเราโอเคเราพอใจที่จะมีแล้วเราก็อาจจะอยากมีก็ได้แต่ณตอนนี้คือยังเลยค่ะตอนแรกคือต้องดูแลตัวเองให้ได้ดีก่อนคือตอนนี้รู้สึกว่าแค่เอาตัวเองให้ชีวิตรอดได้แต่ละเดือนมันก็ยุ่งยากมากแล้วนะคะแบบเราจะดูแลคนอีกคนนึงรู้สึกมันต้องใช้หลายๆอย่างเยอะค่ะทั้งแบบเงินเป็นหลักเลยค่ะแล้วก็พ่อแม่เราต้องดูแลคู่ชีวิตอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราให้เขาได้ไม่เต็มที่เพราะว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะต้องทำงานทั้งคู่เราแบบจะส่งให้แม่ดูแลก็ไม่ได้เพราะแม่ก็ทำงานของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วแบบถ้ามีลูกเองจริงก็คืออยากเลี้ยงดูด้วยตัวเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วในอนาคตคิดว่าแบบจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมีไหมคะหรือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยเปอร์เซ็นต์มากไม่มีเลยค่ะคือรู้สึกว่ามันแอบสิ้นหวังกับหลายๆสิ่งรู้สึกว่าเราอยากแบบถ้าเราจะดูแลอีกคนได้ไม่ดีเราดูแลตัวเองให้ดีก่อนดีกว่าค่ะ Well, based on the responses, some people are not totally against having children, but they do seem to understand the possible inabilities to raise a child in this era. คือไม่ได้คิดขนาดว่าอยากมีหรือไม่อยากมีครับแค่ว่าคือเหมือนตอนนี้อายุ 27 แต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดูแลตัวเองและคนอื่นได้พร้อมๆกันประมาณนี้ครับถ้าให้คิดตอนนี้ก็คงเรื่องโอกาสการหางานอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับเพราะว่าแบบคืออยู่เมืองไทยโอกาสการหางานดีๆที่มันจะแบบทำให้เรามีฐานะในการดูแลตัวเองก็น้อยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้คิดว่าคงต้องใช้เวลากว่าการอยู่ประเทศอื่นๆที่เขาเศรษฐกิจหรือคุณภาพชีวิตเขาดีกว่านี้คือคนที่เขาอยู่ประเทศอื่นเขาก็อาจจะแบบอายุ20ต้นๆอะไรเงี้ยเขาพอดูแลตัวเองได้แล้วเขาคงมีลูกได้แล้วอะไรเงี้ยครับแต่เราอาจจะยังAnd one of the main reasons why the younger generation are discouraged from having children is the quality of life as well as the financial freedom. And if we really look into the statistics during the past 5 years, we can see that the birth rate is actually declining already. And starting from 2020, to be very specific, so for example, in 2020, there were only about 587,000 births in Thailand. And that was the first time in 70 years that the rate has fallen below 600,000. Births continued to decrease in 2021 when about 544,000 were recorded, and that was the first year in which there were fewer births than deaths. This has triggered concern among economists. A low birth rate leads to significant changes in demographics, in which the proportion of the population who are elderly is greater than the working population, leading to fewer taxpayers, which in turn will affect the future economy of the country.
Emeritus Professor Dr. Pramod Prasad-Gun from the Institute for Population and Social Research at Mahidol University explained that the decreasing number of births is due to changes in the lifestyles of Thai people over the years. He also pointed out that the declining birth rate in Thailand is similar to that in other Asian countries and territories, such as in Singapore, Japan, Taiwan, and Hong Kong. ที่เด็กเกิดน้อยลงเนี่ยก็สาเหตุสำคัญก็คือวิถีชีวิตของคนเนี่ยเปลี่ยนไปผู้หญิงไทยเนี่ยมีศักยภาพที่สูงขึ้นนะมีการศึกษาดีขึ้นแล้วก็ผู้หญิงไทยระยะหลังเนี่ยก็แต่งงานกันน้อยลงอยู่เป็นส่วนมากขึ้นแล้วที่แต่งงานก็แต่งงานกันช้าลงทัศนคติของคนไทยที่เคยอยากจะมีลูกกันมากๆลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะคนที่แต่งงานแล้วก็มีลูกกันน้อยลงอย่างมากบางครอบครัวก็ส่วนมากก็มีลูกแค่คนเดียวบางคู่เนี่ยแต่งงานแล้วยังไม่มีลูกกันเลย But what is much more worrying than the declining birth rates is the increasing of the aging population. And it has been predicted already that by 2025, or in 3 years' time, Thailand will officially become the aging society where about 20.7% of Thailand's population will be people aged 60 and over. Apart from the forecast from the National Economic and Social Development Council, the Fiscal Policy Office of the Finance Ministry even predicted that in 2040, or in the next 18 years, the elderly population will have continued to increase rapidly. It is also estimated that the elderly population will increase from 12.2 million in 2021 to 20.4 million in 2040. In contrast, the working population aged between 15 and 59 will decrease from 43 million in 2021 to only 36 million in 2040. And because of the sizable and growing elderly population, which we will see over the next 20 years, Dr. Pramod explained that the expenses such as pensions and medical costs will be much higher, which might place an additional burden on the country's finances. Well, apart from those who don't really want to have children, there is a mother-to-be who still believes that her arrival of her son will change her life forever. But like many of the other people who are still pregnant and are expecting the arrival of their babies, they also have concerns as well. Let's find out more in this report. It's become a cultural norm among the newer generations that they do not want children. And this is why the birth rates in many countries have been declining. In Thailand, the current fertility rate is 1.3 live births per woman. With the goal of 700,000 births per year, the rate should be 1.6 to 1.7 births per woman. This 33 years old, a former deputy news editor, is helping to increase Thailand's population. She is 6 months pregnant. ตื่นเต้นไหมคะมีลูกคนแรกตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นด้วยกังวลด้วยหลายสิ่งค่ะเพราะว่าคือเราอยากมีลูกแต่เราไม่ได้แพลนว่าเราจะมีลูกในช่วงนี้ค่ะก็คือเพิ่งแต่งงานอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็นี่ก็มาเพราะมันเป็นแบบภาวะช็อกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเราจะทำงานอะไรเราจะเพราะว่าเราลาออกมาก่อนด้วยใช่ค่ะเราจะทำงานอะไรต่อเราจะดูแลลูกยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดภาวะที่แบบว่ากังวลมากก็ร้องไห้เยอะมากร้องไห้เยอะมากเพราะว่าเรากลัวว่าแบบมันเป็นความรู้สึกว่าเราเหมือนชีวิตมันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วเราไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้ามันคืออะไร Even though she has overcome the stage of shock as her bond with the baby has developed, she's looking forward to seeing her baby son. Kalayawi admitted that she still has huge concerns about money and time. เราเติบโตอยู่ในครอบครัวที่แบบกลางๆแล้วตัวเราก็คือหาเลี้ยงตัวเองมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจำเป็นต้องแบบใช้เงินหรือใช้สิ่งที่เราดูแลตัวเองมานี่แหละก็คือจัดสรรมาเพื่อดูแลลูกด้วยซึ่งอันเนี้ยพอ
พอมีลูกอะค่ะก็เกิดความกังวลตรงนี้เพราะเราไม่ได้มีเงินเก็บจำนวนเพียงพอที่แบบว่าจะสามารถเตรียมไว้ให้ลูกเราได้กับอีกอันนึงก็คือเรื่องของเวลาเราก็จะรู้สึกว่าเวลาลูกเกิดลูกตัวเล็กตัวน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาต้องการเวลาจากเราแล้วการที่เราแบบต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินมาซัพพอร์ตลูกเราอาจจะไม่มีเวลาคือมันอาจจะสวนทางกันก็ได้ Mothers in the social security system are entitled to receive maternity and child benefits. For example, 15,000 baht for the child's delivery expenses for an unlimited number of children, and 800 baht per child per month until they're 6 years old. Kalayawi, who is not an insured person, is not eligible for those benefits or the government's child care allowance. รัฐมีอุดหนุนเงินเด็กเล็กเราก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปสมัครอันนี้ไว้อะไรเงี้ยแต่พอเราเข้าไปดูเงื่อนไขแล้วค่ะก็คือเราอาจจะไม่ได้แบบว่าเข้าตามเงื่อนไขเขาเพราะว่าเขาจะให้เงินเด็ก600 บาททุกเดือนนะคะตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6 ขวบอะจะให้เฉพาะเด็กที่เกิดในครอบครัวที่มีรายได้น้อยกว่า 100,000 บาทต่อปีเท่านั้นใช่ซึ่งเป้หาได้มากกว่านั้นก็ไม่ได้ตรงนี้ไปแต่เป้มองว่าเฮ้ยเงินจำนวนนี้600 บาทอ่ะมันควรมันสามารถมาช่วยเหลือเป้ได้บางคนอาจจะมองว่ามันเล็กน้อยนะแต่ว่าสำหรับเป้รู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยค่านมค่าแพมเพิร์สหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆของลูกอ่ะมันก็สามารถช่วยได้ซึ่งอันนี้ค่ะไอ้งบประมาณตรงนี้มันยังไม่ได้เป็นทั่วหน้าซึ่งเป้ก็มองว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มีประกันสังคมหรือไม่มีสิทธิ์อื่นๆที่จะมาซัพพอร์ตเด็กเล็กอ่ะอย่างนั้นอ่ะมันนโยบายนี้มันควรให้ทั่วหน้าไปเลยในวันที่แบบรัฐบาลก็อยากให้คนอ่ะมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันควรมีอะไรแบบซัพพอร์ต While the government is encouraging people to have children for the sake of the country, it is undeniable that how the government supports parents plays a crucial role in their decisions to have children. As a matter of fact, most people are concerned more about quality than quantity. This mom-to-be is concerned about the quality of her child's life, which puts huge pressure on her. เราไม่ได้อยากเลี้ยงให้ลูกแค่รอดอ่ะไม่ได้มีข้าวมีนมให้ลูกกินแต่เราอยากให้ลูกแบบได้ภูมิใจในชีวิตเขาที่เขาได้เกิดมามันก็เลยเป็นความแบบเหมือนกดดันเรานิดนึงว่าแบบเราจะสามารถแบบดูแลลูกได้ไหมจะทำให้ลูกแบบรู้สึกว่าเขาได้รู้สึกว่าการเกิดมานี่มันมีชีวิตเป็นชีวิตที่ดีเนาะอะไรแบบเนี้ยใช่เราจะมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ตลอดเวลาชีวิตที่ดีของเด็กที่เป้รู้สึกแบบที่เป้รู้สึกว่าไม่อยากได้ยินจากลูกเราก็คือทำไมต้องเกิดมาอะไรเงี้ยไม่อยากให้แบบลูกรู้สึกแบบนี้หมายถึงว่ารู้สึกว่าโอ้โหอยู่ในประเทศที่มันแบบหางานทำก็ยากเราก็เรียนหนักมากค่าแรงก็ถูกมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ค่าครองชีพสูงมากคือเด็กรุ่นใหม่ๆเราจะได้ยินเสียงเขาว่าเขาอ่ะจะต้องดิ้นรนเยอะมากๆแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ลูกเราเป็นแบบนั้น And in hopes to solve this worrying issue of the declining birth rates, many of the authorities have come out with a few solutions, one of them being the Ministry of Public Health, which created a roadmap to encourage women to have a family. The ministry's roadmap includes creating positive attitudes towards having children among the younger generation, informing the rights to maternity leave, the easing of the financial burden for those who have children aged up to 5, as well as helping with medical services for those who have trouble getting pregnant. But considering the growing elderly population in the near future, Dr. Pramod's suggestion is not only about convincing people to have families, but to reinforce the importance of health and personal finance in preparation for their retirement, which are the most important fundamentals that need to be prepared before people become elders. เราจะต้องพยายามที่จะส่งเสริมในเรื่องสุขภาพอนามัยนะของประชาชนนะแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องการที่จะทำให้ระบบบำเหน็จบำนาญหรือระบบที่จะทำให้คนที่สูงอายุแล้วเนี่ยยังมีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพในอนาคตสองอันใหญ่ๆเนี่ยเป็นตัวสำคัญนะทั้งสองอย่างเนี่ย
มันไม่ได้ส่งเสริมกันเมื่อคนเขาสูงอายุแล้ว มันต้องเตรียมคนตั้งแต่ยังวัยก่อนที่จะเป็นผู้สูงอายุอย่างเช่นคนในวัยหนุ่มสาวเนี่ยจะต้องทำให้เขารู้ว่าตระหนักรู้ว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องอยู่อีกนานเรื่องเกี่ยวกับรายได้เหมือนกันนะคนจะต้องรู้จักออมเพื่อเตรียมตัวที่จะมีเงินใช้จ่ายยามสูงอายุนะอันนี้มันก็เกี่ยวกับทุกกระทรวงส่งเสริมเรื่องสุขภาพอนามัยแล้วก็เรื่องทางด้านรายได้การออมเพื่อตัวเองจะมีเงินใช้จ่ายในอนาคตไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงแรงงานเหล่านี้นะจะต้องมีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาประชากรให้มีคุณภาพ And it looks like it's going to be a very tough mission ahead. And now let's have a look at the other stories in our weekly roundup. Thailand's daily COVID-19 infections have reached new highs for 2 consecutive days and more than 23,500 on Thursday, surpassing the record set on August 13th of last year, and then surged to almost 25,000 cases on Friday. About 190,000 infected people are receiving treatment. Public Health Permanent Secretary Dr. Kietiphum Wongrachit has announced a new scheme expected to begin on the 1st of March to treat COVID-19 patients without the need for hospital admission by prescribing medications such as Favipiravir and Phytolizone Thai herbal medicine. Thailand's House of Representatives on Wednesday overwhelmingly passed a long-awaited bill to criminalize torture and enforce disappearances in its final reading, with 359 votes in favor, 1 abstention and 2 deciding not to vote. The draft bill will need to be approved by the Senate in the next step before it is submitted for royal endorsement, formally announced and then comes into effect. Former Human Rights Commissioner Ankana Nilapaitit, whose husband went missing in 2004, has expressed her gratitude to the MPs and expressed hope that the Senate will also treat the bill as a top priority. The Thai embassy in Warsaw, Poland has established an operations center at a hotel in the Ukrainian city of Lwów near the border with Poland to serve as a temporary shelter for about 253 Thais who may be evacuated from their workplaces in Ukraine. The hotel is to be used as a temporary gathering point for Thai nationals, mostly employees of Thai massage parlors or spas in various cities in Ukraine. The Thais are then expected to be flown back to Thailand from Lwów or Warsaw. The embassy also said it has been in contact with Thai's employers to ensure their safety and to arrange for food, travel, documents, and, if possible, transport to take them out of the danger zones. And now it's time for the ambassador, where Thai Teshikit Tiranan talked to the Indonesian ambassador to Thailand in terms of education, arts and culture, and most importantly, the relocation of its capital. Ambassador Rachmat Budiman and his wife came to Thailand in December 2020, and despite having visited the country several times before, it is his first posting to a fellow ASEAN member country. So it's very special for me. Living in Thailand is like living in my home country, because there is so many similarities in terms of cultures, in terms of norms, and in terms of value. Regarding bilateral relations, the two countries have been very close, the ambassador said, with the 70th anniversary of diplomatic ties celebrated in 2020. Indonesia in Thailand has a very special relation. Our relations never ever has a problem. In every sector of cooperation, whether it is in trade, investment, politics, we have many similarities in position. Connection at the level of the people, especially in education, is among key factors in the bilateral relations apart from trade. The ambassador said up to 3,000 Indonesians are living in Thailand, most of whom are students. A similar number of Thais attend schools and universities in Indonesia as well, most of whom are Muslims from the south of Thailand. This is not surprising, as Indonesia is the most populous Muslim country in the world. My priority as the ambassador to the Kingdom of Thailand, there's 5 sectors.
The first is how to boost our economic cooperation in trade and investment, and how to strengthen the cooperations on education and research, and how Indonesia and Thailand contribute to the preservation of peace and stability and security in the region, and how Indonesia and Thailand to support each other in the candidacy, whether it is in the regional forum or in multilateral. And the most important thing, how to strengthen the people-to-people contact. Last year, we organized with the 8th university in Thailand, what we call it as Indonesian Festival. And at that time, we promote Indonesian music and dance. And the participant not only listening the Indonesian and music and watching the Indonesian dancing, but also there was a workshop. The biggest news out of Indonesia recently is perhaps its planned capital relocation from Jakarta to East Kalimantan, which is a rare occurrence. The ambassador explained why the move, expected to begin in early 2024, is necessary. It's about addressing the inequality and also trying to relieving some burdens on Jakarta and Java. The burden on Jakarta is very heavy. So Jakarta now is struggle under huge environmental burden, such as the heavy pollution and also the decreasing groundwater level. And it is predicted that the sea level will be rise. Jakarta will still Jakarta. The activities of the business trade will still there, but the center of government will move. As a key ASEAN member, Indonesia fully believes in regional mechanisms and will continue to play an important role in resolving issues, His Excellency said, including the pressing situation in Myanmar. For Indonesia, ASEAN is the most important regional cooperation mechanism. We, the ASEAN countries, has already reached agreement on the 5 consensus, how to contribute to the 6 solutions and also to restore the peaceful situation in our members of the ASEAN, namely Myanmar. We would like that all parties concerned in Myanmar to cease the violence and also to exercise the utmost restraint. With Indonesia gradually reopening to international arrivals with quarantine requirements, Mr. Budiman hopes more visitors will travel to his country. So I would like to invite the Thai people to come to Indonesia to see and experience the variety of differences in Indonesia in terms of culture and art, and also the way of life of our people. Now the situation is getting better and better. Hathai Deshakitiranan reporting for Thai PBS World. And in this episode of Walk-A-Tif, Kittipat Chunsukhjit will take you to explore the western settlement along the Chao Phraya River. The Chao Phraya River is the main artery of Bangkok. In the old days, it was where everything happened, full of life and culture. So, the river's banks were where everyone wanted to settle when they moved to Bangkok. Today, Walk-A-Tif introduces you to the foreign communities that settled along the banks of this mighty river and traces their histories. Starting at the Kuditin community, this is where Portuguese settled about 250 years ago during the Thonburi period. One of the icons of this community is the Santa Cruz Church, which was built around 1770 when Christian Portuguese settlers migrated here after the dissolution of Ayutthaya Kingdom. It was then the main Catholic church in Bangkok and served as the seat of the Apostolic Vicariate of Siam until 1821, when Assumption Cathedral was completed. This is where we can find Thai Portuguese food and desserts such as Khanom Farang or Kuditin Portuguese cake, Portuguese chicken curry noodles, and Portuguese custard tarts.
Even though this community is known as the Portuguese community, according to an expert, the people who first settled here were actually Thai and Chinese. คือคอมมูนิตี้ตรงนี้มันไม่ใช่เวสเทิร์นเนอร์มาตั้งแต่ต้นแต่มันเป็นคอมมูนิตี้ของชาวจีนมาก่อนเพราะว่ามันมีศาลเจ้าจีนเนาะมันเป็นจีนกับไทยมาตั้งแต่ต้นนะแล้วต่อมาเนี่ยพอกลุ่มชาวตะวันตกเขาเข้ามาเนี่ยเขาได้มาอยู่บริเวณร่วมกันกับไทยและจีนเหตุที่เขามาอยู่ตรงนี้ร่วมกันก็เพราะว่ามันเป็นจุดที่มีบ้านพักของขุนนางที่ดูแลเรื่องการค้าต่างประเทศแต่ชื่อเนี่ยมันยังเรียกอยู่ว่ากุดีจีนตามชื่อดั้งเดิม The next stop on our trip is the Talat Noi neighborhood, which was established more than 200 years ago. The market was also originally settled by the Portuguese following the fall of Ayutthaya. As Bangkok's first port, this place was also where Chinese immigrants landed, including Hokkien and Hakka ethnic groups. This church, which typifies legacy of the Portuguese community, is Holy Rosary Church, a Gothic-style building which has been an iconic structure in the Talat Noi neighborhood for more than 120 years. Its Thai name, Wat Kalawar, is said to have been taken from the Portuguese word Calvario or Calvary, the site where Jesus Christ was crucified. Dr. Brady said the Holy Rosary Church is quite unique and different from many other churches because it is strongly influenced by the Chinese community in Talat Noi. โบสถ์กาละวาเป็นโบสถ์คริสต์นะครับแต่ว่าตั้งอยู่ในท่ามกลางชุมชนชาวจีนเพราะฉะนั้นจะเป็นโบสถ์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเช่นมีพิธีมิสซาเป็นภาษาจีนนะครับมีลวดลายศิลปะจีนมีอักษรจีนอยู่ในโบสถ์คริสต์แล้วก็มีรูปทรงสถาปัตยกรรมที่งดงามนะครับอย่างน้อยมีร่องรอยทางวัฒนธรรมแล้วก็ยังสืบประเพณีต่างๆที่น่าสนใจจนถึงปัจจุบัน Assumption Cathedral is also a landmark which reflects the influence of the Western settlement along the river. It is the principal Roman Catholic Church of Thailand and the center of the Archdiocese of Bangkok. The original building was the result of a request from a French missionary, Father Pascal, in 1809, and the work of a French architect, which saw the cathedral completed in 1821. It was named Assumption in honor of the Assumption of Mary. The cathedral hosted both papal visits to Thailand by Pope John Paul II in 1984 and Pope Francis in 2019. เป็นอาสนวิหารที่ใหญ่ที่สุดก็คือว่าเป็นเฮดนะหรือว่าเป็นศูนย์กลางของการดูแลศาสนาจักรในประเทศไทยทั้งหมดเพราะฉะนั้นตัวโบสถ์เนี่ยแม้ว่าจะมีการก่อสร้างในยุคหลังนะครับแต่ว่าก็มีขนาดใหญ่แล้วก็มีความงดงามประณีตมีการใช้ลวดลายประดับที่ดูแล้วอลังการนะครับศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สมกับการที่เป็นมหาวิหารหรือว่าเป็นอาสนวิหารขนาดใหญ่นะครับ In the same neighborhood, there is also a mosque and a temple. This is said to be a symbol of cultural wealth. Father Anusha Shayade, director of the Catholic Church's media relations in Thailand, said that the diversity here doesn't bring conflict, but peace and happiness. Ultimately, it brings a wealth of culture. Kittipat Sukchit, reporting for Thai PBS World. And this neighborhood is definitely rich in history. And we'll be leaving you tonight with images of the cleanup operations in the Gulf of Thailand after the recent oil spill. And that wraps up tonight's edition of This Week with Thai PBS World. Join us every Friday at 10:15 p.m. only on Thai PBS. And don't forget to follow us on social media, including our website, thaipbsworld.com, for all the latest updates as well as analyses. Thanks for watching, and we'll see you next week. สวัสดีค่ะ